Mai ripengrang sakantiko rimchaksotaia, iani gitalgipa video-na. Da·alde angade ia rong·kuchak chibimao bi·sa sakgni sripesi inba joktaia inemingbana aganenga, ia video-ni giminsa na·simangna ra·baenga. Da·o bisongko ia me·chik bi·sa sakgnikora jumangchi aganenganakon. Na·simangde da·osa jokjok, changgipino na·songko jokjawa. Angni jakonin jokjawa inengbana aganengana. Ia rong·kuchak chibimaora. Iara maia ong·gen? Buga mitesa ong·enggen. Bugasa bisongko ra·na am·enggenmo. Nokoniba bisongara ia chibimachinarasa abisan katangtokaiana. Chingkode watjongaha. Chingkode sina nanggen inebana aganoa inebana ma·a-paani re·angna on·jamangba bisongara ua chibimachinarasa katangtokengana. Uni gimin da·o mondolini manderang ia bi·sarangna bi·chakaniko dakenga. Ua chibimaonmo hai bisongni bi·chakgipa biaprangko ba bi·chakenggiparangko niangskana. Beben je Durabanda biapoba je a·sel ong·aha, an·ching knaa, an·ching nika. Ua salo, apsan saloon ia biapoba, indiba badia chiring manchekode uija, indiba dolong nokgiminsa naide nai romo, dolong tang·manani gimin. Uno bi·sa sakgni jeon chio, haida chini jontu dongna nanga aro chini jonturang kal·aknaba nanga gabaomo. Uni gimin dake a·sel ong·na sio, augiparangara bang·ani gimin, dakchakgiparang dongani gimin. Ua mamangode, ua somoi mamangode bisongni janggiko tokata, dakchakaha. Indiba uni gisepon ja·manchi nokona bisongko mande uigijako rimanganina. Aro rimangani ja·mano, da·ode bisongde namade namaha. Indiba uni gisepon indiba jumang sianirang, jumango agananirang, jumango bisongko da·o indake gimatna sianirang, jumang sia indake bisongko jokjawa inemna kenatanirang donge romo. Ma·gipa pagipa ong·e, nokdangni manderang ong·e, ia derang sakgnini gimin namen kenchakenga. Da·ode da·sio agangimin gita katbanarara am·aina bi·sarangbamo. Ia chibaknan ia biapona katbanarara am·aina. Aro ia jumangoba na·song bachi kate jokgen inenba kenat donga romo. Uni gimin ia biapko, uni giminsa da·sioba na·simangnaba uiataha. Uni gimin hai ia biapna sakanti Kristo ka·rimskarang, Isolo bebe ra·giparang, ia somoio bi·achi, ia dakgipa biapna, Isolo bi·achi, ia dakgipa obostarangko chel·atna. Bebe ra·a bi·anio namen gnangna bebe ra·chongmota, uni gimin Isolni bako an·ching jinmani bi·anio, ia dakgipa obostarang a·sel ong·jawa ine anga bebe ra·chongmota. Uni gimin angni agananide iasan ong·aigenne, kan·dike aganide. Uni gimin ian bi·ani subject ong·aigenne. Joljol bi·aina hai mo. Dangtapba dangtap ong·bo. Indake ia chikolna aro ia biapna aro mija sripenggipa me·chik sakgnina ia biapo apsan Isolo bi·grimaniko dakani ja·mano chinga ia biaprangko adita niemna ua biapkode wate bibana gita nangaiaha. Ia chian Rongkuchi ong·achim, jeon mija re·anggipa September 22 tariko me·chik sakgni sripesiachim, ua chikolon ong·a, biapde ua biapde apsan ong·ja, indiba chikole.